Bon. Salamu alaikum. Wandzani wangu wa Jamalifu ikao ngamdungao emakaulu yahangu yanu, wontsi msalimuni. Mungu naridjaaliye kheri, yarinike baraka. Idjo urenea hayina mbapvi hanu rilio. Ndasi no wana, izo famiyi zilo hule na karibu, insha Allah Taala, ya Rabbi. Tsirenge shobaha shinu kaya usiku wa leo, shindri tsi roha mbapvi tsilau disa mbapvi ezi ba ukaya unono wa mwanadamu nafanye sport. Nge, alhamdulillah, usiku wa leo, mbo haka mbapvi za hendeke mbapvi uka mbo ashinda roha harumwa. Arilafanya mbapvi za sport, ukaya suha ndjema, ngarudjo sana, legend warudjo kani ilo sina wandru hazi ne mazefu hatru, djendo lukaya arende, ratsahe unono haungwana, epvenge wazini hatru uke harumwa alama yukaya rikafanya mba sport mbapvi, rifanya mba entraînement ya foot. Tsidjihundru kwa trasi, alhamdulillah, tsidisezi ba wanu mdji sina mvuyu zo djusa milima. Nge mna nguna rikusudiye, eni mfumbili ya doshinda. Hare ndjia mbapvi, hare disa mbapvi, bi idhnillahi al-karim. Atsodo hamba washinda. Epvenge wandzani wangu mnidungao usiku wa leo, msano nike pause haku, emaondjo kauzamba pvanu. Sontsi pia heni mndru yakena huba, yukaya hadjo handza pvahe, yadjitamuke mbapvi, uhusu ze ndrongoo ikao ngazirilatsao wakati, yohusu neze ndrongoo ikao zirilatsa mali, yohusu eze ndrongoo ikao ziledjeza wandru, sha karitsudjuwa rarantsi hodo ha pvanu. Si wandru rao pvanu, karitsuwa pvanu hukaya, pvanu ngasina leso, yukaya rinike mndru itsoka uyontsi. Sha si wandru rao pvanu, si wandru ikao ngari amini yukaya ngari harazao zembi, heni mbi, zidjo ukaya ngazipvirao, heni namna ze kilo zidjo uka upvimia harimwa ituruhani, sha ngaridjo sana, ridje rionese ezahatru fikra, yukiri ze fikra, ridjo zitekeleza zika thawabu. Djeheli ko yukiri zikaka zika thawabu, sha yuka itsongeza ukaya karidjitamuka. Kwezi hata kwezi. Tsiono harimwa habari za Komori. Harimwa habari za Komori, harimwa daraja ikao, ngarionao, harimwa wandru wa Salimani. Wahenda harimwa daraja, wadjiwaswilishe, wandjiye, betinari, harimwa ebiro yahe mwana wa mbaba, wamwendele uzadeni, wamferesheye. Karitsudjuwa hata namnadje wandru wanu wadjihisiyo, wahisiyo ukaya ngwatezao wa Komori, he namna wendesao epula ya maendeleo yahao, wendesao e Komori. Kwezi hata kwezi. Ezinu, ala kulli hali, zinu ndrongoo zilo na thawabu indrini ne Komori yahatru. Hurenga ezi, nike mndru tsu shinda ya zingarwao, hende ambwa ngwendo ya pulwa esakini. Hoka ini wakati yandzo ya pulwa esakini ngulilo. Ono. Ngudumbiyo. Apvo ratsuona hanywanyi. Harimwa daraja yukaya mndru hama ndoyi, ngwangwa yeye ngena uongozi wahe Komori yahatru, harimwa daraja ukaya ngu yariya do shangaza imwanantsi. Ala kulli hali. Epvanu ye fasiri ilo pvanu yukaya, urudi mfanye shekambwa, mrudi mtrie harimwa ze réseaux sociaux. Epvanu ye fasiri ilo yapvo indrini, yukaya waroha délégation ya Salimani, wadje washele marahaba, wadje. Ani, ha intérêt ndrini, ala kulli hali, yaheze ndrongoo izo, oka wantsi watoto wa pwaondeo. Kwezi hata kwezi. Muwafanu. Jour, enono, emkalimani wahanyu, oka wonde mkalimani wahanyu, urongoa. Nyontsi piya mliduku, oka ngapvo mbese wanadamu wahisi, oka apvambo haza no zambishihao, neze kazambishiha. Zo kazambishiha, oka ola mndru mwaka mreme fuba, hadhubilwa ni mwana wa maha 20. Hamuntsa kafa harindritsa, hamrindritsani harimwa daraja ukaya, nyontsi piya pvamrendeha. Dje mitsulu, hoka pvala rambwa mreona mtsulu, mndru tsu amba Mngu hono, wondja hopangani wotsodjinasabia pvala hata ba, yo nde heli mwarendeha. Ngampao nono, yedja yambeza mbehwenda. Nono hamba ashe mwana ula holwaya. Mwana ula kadjadjifia. E mwana ula djao, e mwana ula djao. Procureur pvahe. Ayi, mwana ula hadjifia. Apvo wakalimani waili, wahe sirikali ya Ngwandzima, wahitalifiana, nde mkalimani wa nono, hamba haulwaya katsudjwe wa mwadopve. Na procureur wa mapvindo, ngusubuti yambo ukaya hadjifia, harudi, ngurudi yadje, harudi yarenge edawa ila, harudi yerihe mndru yambwa twabibu, hazingamanya, zingamanya, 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 zingamanya pvanu, ula procureur harudi ngwambo ukaya, hadisi inu risa riba. Naam. Waibaya, sha selo ndao, kwatsu rantsi, efamiyi ya Fanu, tranquille, izo warenda ngaziwatabishao hata tsishia ari, Asumani, ngudwenzi, waiba pvala Fanu kadjatso mmenya eroho, yamrenda mpambafu, harimwa daraja uka ngudo ona elulumiwa, ngudo lulumiwa. Hokaye action yahe mwananyasi, na ritosao, yasubuti yawaswili, harimwa wo mnofu wahe marenda nayi, yaonesa hunu duniani ka pvanu ngamdjodjo mdjibulwa nayi. Endrongo ila, kadjaka uzela, kadjaka uzifikiri, bwana Asumani, ari pvanu ngudo lulumiwa bo wanantsi, ari ngamzamondo, ari. Ari pvanu ngudo lulumiwa, harimwa daraja, yokaya wendji wazinongo nao, ngwambao baba la Fanu, kadjatsorendeha, ndo fusible yahahe, heni wakati eshela shetrendwa, yatsi ngolulumiwa. Izo wazambao ndo walio karibu naye. Izo wazambao ndo walio karibu naye, waonao oheli yo mnyeshi, bwana Asumani yaliyo. Wo ndo wazitowao. Werambiya ridje pvanu rizambe. Epvenge, baada raona daraja hama ndazila. Soi-disant procureur ya habili yokaya, emahakama yaheze habari zinu, riyakaza kifu. Na heni usiku ngamwona ukaya ngwandjiao harimwa mdji wa Salimani. Werenga efamiyi ya Fanu. Yapvo emahakama myakaza kifu dje. Kapvatsi enquête yaheze no izo dje, na ngamdjiao heni usiku mwerenga ize famiyi iyo mweitoza adabu. Kwezi hata kwezi. Ngam amini uka zinu kazitsi bure ze ndrongo zinu. Inu ndeze alhamdu za wanantsi. Mdzadze Muslimu nge yapvo, amini haisa Mungu amana, e mwana hahe. Mdzadze Fahadi nge yapvo, ngamu amini hahimida Mungu, e mwana hahe. Mezi shenda ya tabu, ya mndru yaza mwana, harimwa daraja ukaya iyo le suala la Muslimu, mzalihana, harimwa mdji wa Mdjihari. Mzalihana mleleshe harimwa mdji wa Bambadjani Surur. On. Izo ngamtriyo ngubu yapvo, ninke majawabu ya ndrongo nazishiya usiku wa leo. Nasikitiya harimwa mze wangu, ko mi mwandza, mi umdjali, mi umtukuza. Mze wangu ko ye unandza, mi uzidjuwa. Mze wangu Sula Mmadi Bwana harimwa mdji wa Bambadjani. Ila tsi ndeli nakahumona harimwa daraja ya ndrongo hama ndazila. Yasubuti yenda yapvangao Asumani, inu nde amani hadiwaza yokaya Asumani ngarimreyao bweselo ndaye. Sha yehandza umdji unu, entsi inu, sinu hadjokaya lebwe rimreyao. Kapvatsi djadjo mziya hukaya djari rozi. Hadiwaza ukaya e mwana hahe mdjuhu wahe, Muslimu mo mdjini Mdjihari, wende yalela, wonde mwana yaka Bambadjani yakahumruma. Haralwa hitswa ne makatili. Wamrwa hitswa hafu, wamtsambaza wo wengwe. Ntsudjuwa ngarandzao zidjundu bo mze wangu Sula Mmadi Bwana nihwandzao. Ntsudjuwa ngwandzo zidjundu, zidjedje harimwa zentsi zahatru ne midji yahatru ala kulli hali. Sikitiya ele raneshiya na una wanama, wanera ye video ila. Sikitiya eli neshiya matamko hama ndayala. Ya idjundu hata zadziha wana. Omdjini Bambadjani, riono zeno za undre mwana hatru Faina. Watso hata alama ya mahakama yoka iwaswili daraja ukaya ifanye, ili wandru wazaya mwana ola, watso isikaya ngapvo katili tso ilarwa hitswa mwana hatru wa maha mine. Hahukumlwa ne mahakama ya Komoro. Kwezi hata kwezi. Tsikafanya kusudi nifanye video inu, nike pole. Ele raneshiya ukaya, ngasi unu ngarimreyao bwe, na ye urandza ba hadjo kadja hari rotso, riono ezeno za hundra Mbeni. Mumbu Mnyezi Mungu, tsifanya publication. Sha mumbu Mnyezi Mungu, nikene solidarité hangu, no mdji wa Mbeni, eyaho wandjuhe na tsumu. Ili nike wadzima, no wakazi wa Mbeni, waona ye tufani, hasibabu indrini, hasibabu maulida. Wandru wamba ngarifanya shuwa risome maulida hatru pvo mtsana. Karitsu yasoma pvo masihu. Ngarisoma pvo mtsana. Yo nde ajali wo mdji wa Mbeni wa viole wanasho hatru. Yo nde ajali wo mdji wa Mbeni wamenya omwamala wahao. Wo nde ajali bal. Mze wangu, mze Sule. Weremwa ne atasiyo, wo Mngu yadjo hupvwaniyo. Umala udjo kahudja wambe ngwangalilwa, ngwangalilwa, ndahu ndo lopitali ya Mbeni, wasakaje lopitali ya Mbeni, mze wangu, mze Sula Mmadi Bwana. Ngamutukuzo, ngamujali. Ngo uzidjuo kami uhandza, djapvo ndjuo kawe unandza, mze wangu. Yo nde mana na oze. Nidje pvanu ndrongowe, hukaya, hundzalo wanasho hangu na dhima, hundzalo wanama wandzani wangu, Mhade Lamine. Ono, hata wontsi pia wo ndo wanama, izo nde ze damu zahangu, yo nde mana nahadja pvanu. Ono. Nidjeni, ntsu udjibu, kami tsi mndru wa makamu udjibu. Sha ndo tsoka ye makauli yambishiya pvala, mi ndo mwana haho. Nidje pvanu, risubuti, okaya ngamdjo kaya, ngapvo djo ufuliwa bwe hosoni mwe mze. Ngapvo djo ufuliwa bwe hosoni mwe mze. Mimi tsidja, ili makauli wa mandala, ridosana, renga liye kaya kado mbili, ba pvanu wadjoka unishiya, ngwadjoka hamba dja ala kulli hali. Ike tsokaya, baada undru dwazi nguwo ngarisahauwo. Tsidja niwesheleze ize ukaya pvale omdji wa Mbeni urotsiwa. Kapvadjaka hata mba wawo ziadjiri, katsi ndo tsoka ila shuwa ya maulida, wambe ukaya ngarindzo risome maulida hatru siku fulani. Kwezi hata kwezi mze wahatru. Ipvala ngamwandzao baya ndalipvi lidje harimwa emidji yahatru, ridjo kina yaka Asumani ngurereo mabaya. Kwezi hata kwezi mze wahangu, mze Sule Mmadi Bwana. Engarandzao mabaya ndayapvi yadje harimwa emidji yahatru, ngerikubali yokaya hakika Mngu, Asumani ye shari shahahe, shiwana yentsi ya Mahame, bahi ntsi ndjakubali makaulu yale. Asumani harera andhabu hoke kapitali yahatru herotso. Yona daraja, tsimwishiyani. Mwamba alama, pvala yoka mvumbuwa zisimu za wandru, ukaya mwamba, ah, pvanu, Monsieur le Préfet nge pvanu. Handani harimwa etarehi ya ile jera lahatru. Au zika udja ziredjeyi hoka ngaresheleyao. Ngapvo makati. E préfecture iyo yaka ho poshoni hando. Oh. Namdashelezi ze zuki watru o hadjambu. Voilà, yende yaka préfet. En tout cas, ngamwesheleo, e makati yao, ya waswili daraja uka wizo hakika, e préfecture yahe, ika yaho, aye préfecture ya Mahame yakandza papier, haka mwaswili, yende yerema umhori, ono, nolekeza harimwa mkuba wahahe, ya umashaka. Handani, harimwa daraja rangu pvala, untsu djwa kasa zirendedja. Préfecture ya Mahame, kaitsi, ukaya la madhwamana, mwamba wo ngasina pvanu préfet nge pvanu. Hapvulwa le taya ukaya katsina mba pvanu pvoredje ya mba biro. Yo alama ya utungu. Kaule jera ilo, wanadamu ngwakoza ngwazonesao. Kwezi hata kwezi. Pvala mze wahangu ngwandzo baya ndalipvi lirihundre harimwa entsi ya Mahame ngemdjo ukubali uka Asumani ngurero andhabu. Aa. E andhabu nguipveho, kaina na heli yadjo adja Mbeni. Wakati watumu. Yadja yarenga mhadi mwana hakantsi ngufunguo. Shile trendwa edziro. Samahani. Shile trendwa edziro. Wakati yadja Mbeni yadja tumu djuyu yarenga mndru yakantsi yafunguo no wanazi wana hahe. Kapvatsi ba dziro hanilo. Wakati yadjo ya uwe mwana hatru. Wende mdjuhu waho, mze wangu, mze Sule Mmadi Bwana, uka baba djani na mdjihare mba pvanu pvwadzima. Ngasina udhibitifu kaye mwana ola, hatsoka ulelesheha baba djani pvofuni mwa mdji. Haka ulelesheha yapvo. Apvo wo mwana, wo mdjuhu waho, mze wangu, mze Sule, yaka huruma. Harimwa daraja yuka iri waswili daraja kaya, e andhabu hepve hao karulile e mwana hatru. Mu mdjihari. Ngamzidjuwao mziono mwise madziho. Hadja harotso mdji wa Mbeni. Harimwa daraja kaya haurozi haviole wanashe hatru hamenye ze mamala. Tia itiso wandru wa mamba yarende wandru zidoro. Bal! Hafanya za kazi rendwa pvala wabidi wakati hata siwe djo hurema. Umngu adjudjeliye iho musiha. Djudjeliya utsoka mnono daima. Upvanu wadjuwa ndaye hata siyo nde wapvimwa ndo lopitali ya Mbeni na hausa kaje. Ipvanu mkandza ngamwandza ubaya. Hudjumu apvo. Ipvenge iyo nde shaka uninke huba mze wangu mze Sule Mmadi Bwana. Mze wangu niwandzao. Wapvo harimwa emidji ne malaho ya fahari ya Mahame, wende mwinyi ya Mahame, mze wangu mze Sule Mmadi Bwana. Ono. Nyi nde mwinyi ze ndreda zahe ya Mahame. We mndru wodjo urongole ya Mahame. Na idjo amba tsi djau wo tsi mndru udju ya Mahame. Hakika mze Sule. Ono. We mongoni mwe ze ndreda zahe ya Mahame. Ipvala, ngodjo udjuwa, uke wende ze ndreda zahe ya Mahame, omdji wa Mbeni wofanywa she trendwa shila, nezi ya pewu inu, usubuti wambe ukaya, ngarimfulia wobwe, sha katsina, ani, Kapvatsi sha sho mzia hodja roze hadja ri roze ukadja roze kapitali yahatru. Bo mze wahangu. Oh. Eza fundi Abdul Hakim. Yatekeleza ndrongo yakahamba pvale, amani yahahe, amani yahahe, amani yahahe. On, izo ntsu zindji ya hukaya, mongoni mwa ze ndrongo ziritabisha waku, ndo wandru wanu. Wao ndo wandru wabidi wake nde faliki ya usilamu wahatru. Halafu ngwadjiwaswilisha o daraja, yo amba ndrongo uyo enshi harumwa mwendo heli lo ka wanadamu ngwasikitihao, ala kulli hal. Ila tsi nde ze darasa yakahamba wakazi, djana yakaya djimiliki na ilmu yahahe, ne doktora hahe. Ono. Ila tsi nde ze darasa yakahamba wakazi. Sha ze ndrongo leo, wahisi yokaya leo ngapvo mwana ya ulwaya yafanywa crime hama nda ila. Wake rengezwa zira udingoni. Sha yado subuti, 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 yado fumwa ndrongo za amani, o, udja, udja, ngundru amani, entsi inu, inu ntsi, arahimide Mnyezi Mungu na rudjo za deni, apvo entsi inu ya amani yaka pvanu, yatsuro amani ilo ndapvi na henu siku o mdji wa uzaya, wa ulela. Udjira maifu baka umbeni bo Abdul Hakimu, waona ze ndrongo zadjiri, harimwa o mdji wa Mbeni, tsongeza yakani wende kina. Tsongeza yaka wende kina, wanadamu waka utsongeza zila zidja zidjire heli ila. Hapvo utsodjimiliki ne za ilmu zahanyu. Rawe ra Abubakar ho Salimani Itsandraya. Umba pvanu ye Komori ya waswili. Umba pvanu ye Komori ya waswili. Nyi ndo ntsongeza, hoka muze dini yahatru, hapvatso mtsolihundra. Merci ma femme, désolé. Nyi ndo ntsongeza uka muhuzwe dini yahe Komori. Radjwa, radjuna si maislamu. Silamu woka rende harimwa maulida. Rende rasome Barzanji. Usilamu yokaya rende ratowe mawaidha. Ono, harimwa majlis. Usilamu yoka ze djumwa zidje, rikesisi nde mahatibu. Usilamu ngapvo djoka umbiziwa, rende rambize kisilamu, baada yapvo zila yapvo. Usilamu haraza, ukaya mndru kadorapva, dhwamana kadorapva, ze mali zahe mwanantsi. Usilamu haziharaza ukaya mndru kadodhulumu yerwa hitswa. Usilamu haziharaza hamba ukaya harambiya daraja ukaya, alaikum salam, Omar Hamidou. Edjo hufana kafaniwa. Mwono zeno zahundra bapvale. Unga mtsaho ye, ani, ke pvanu ngasi harumwa amani dahu. Ngamlindao ye Komori yenshidje, nge msubuti mdo hamba ukaya ye Komori ngiyo harimwa stabilité. Ono, mdjuwa zeno zahundra bapvale uka o mwanadamu Islamu. Ono, haulwa hafu, harwalwa hitswa, hatrilwa harimwa saki poubelle, izo rizienshi. Ono. Ndawapvi watsu wa Salimani Itsandra. Ewa wanu wa Salimani ya dahu pvi mwandzani wangu Boko. Ewa wanu walo pvanu. Epvenge, samahani. Riziono ze ndrongo zahundra bapvale. Izo mziono. Kapvatsi ya zikondana. Yamba usilamu kodja mba djau. Kwezi hata kwezi ndapvala hanyu, bwana Sayyidina Rais. Ewe, pvanu ngarendao harimwa daraja ndziro. Ono, pvanu ngarendao harimwa ndrongo ndziro. Pvanu zeno zinu usilamu kodja mba djau. Pvanu ngare hantso sheyambi harimwa le twaifa linu ramba si maisilamu. Kwezi hata kwezi bwana Rais, kwadja zamba. Yatru sontsi mwandzani wangu. Kwadja zamba, sha wadaza. Halafu leo ngwasubutu wedje, pvanu amani, udja hundru amani, amani yakao daho harimwa entsi inu, kedja rendadje, Mnyezi Mungu ngumononi bo Abdul Hakimu. Ha wallahi billahi Mnyezi Mungu ngumononi na ngamu amini. Ra Salimani Itsandraya, ra Salimani ya Hambu, ra Salimani ya Mahame, ra Salimani ya. Almuhimu, ntsoka urendadje par rapport yahe zadjiri pvanu, yokaya, délégation ya Salimani, wariko djo mboshele marahaba, pvanu ngamwono uka izo ngizo na intérêt ndrini ne mwanantsi harumwa daraja ukaya. Mwanantsi za mhafilisha, ondzo ndemba madji yanu ya yele, ya ndemba ndru yale, ondzo yela la yasiuhe, sha ya on, e dhwamana udjo kaya harumwa dhwamana fulani, ono sha yake harumwa pe, ono. Yatsidwenda no kauhama ndo mtulu wa she ya mndru yamba Mngu hau, Mngu hono, ono. Iho ndiho nakandza nidje. Epvenge, leo, Abdul Hakimu hadja hamba ze habari zila. Karidja shangaya ukaya, arele ukaya ila dini yakaureme fuba, haibadili na patro la dunia, yatsolihundra uka mndru nahundre patro la dunia, yaridi yastehilwa. Sha patro la dunia wambo ngo rihundru ndo mali za dunia no kutsundra mastehi, kapvatsi etarehi yahanyu msamwira ho dingoni, kapvatsi mwanadamu ulo hunu duniani, mwanadamu Islamu ulo hunu duniani, yamwona uni hadzitso djema. He umwendo mudungao, heze ndrongo mzifanyao, he heli mwendao, haka mrenge dini ya kiislamu mwehuzu, harumwa patro ala kulli hali. Kwezi hata kwezi. Wandzani wangu, mnidungao. Mze wahangu, mze Sula Mbali bwana, wende unihozo kabisa. Ze ndrongo yo, yokaya huzitekeleza pvala. Harumwa idaraja, ze ndrongo wakamba, warudi wakauritsoboleze shaya. Si wandru rilo harumwa idiaspora. Mwamini, idiaspora, wandru walio munu, weheni wakati ngodjo munu. Kati ngodjo uka hunu, weno wandru harumwa ze mashuhuli mbali na mbali, harumwa marengo mbali na mbali. Ngohono ngamwamini ukaya, wizo kweli, le kaulu ilo mze Asumani nde yazamba, uka mze Asumani nde yamba ukaya, nyi mahosa mishana, na nyi mahosa nyungu, na nyi mahosa nyuma. Halafu leo mze wangu kaudja uconfirme ze ndrongo Asumani hamba, na hunu nde makazi yahaho, uyenshiyo mahalani hama nda hunu, wehidja unde uzi, unde unono, ono, udje urudi uconfirme mirongozi hama ndiyo, udénigre, selon ndawe pvala ngo dénigre wana haho, wananyashe haho walo Ulaya, uka nganyiho, ngamhosa we ezano, nohosa ze nyungu, harumwa daraja yukaya, ngono, mwefiwa, ngamhala oshandza, no para ze nawili, no rendaje ala kulli hali mze wahangu. Ono, ngamwamini ukaya, wende mze, sha we mndru wodjo elewa makaulu yahawo harumwa daraja ukaya, utsivundze moyo, utamani ndrongo tsodjo kaushihundra, utamani ufahari wa dunia utsiyo harumwa yezi ya peu ya ndrongo hama nda izo. Ono, utamani ufahari wa dunia ikao wandru ngo harumwa ulaanifu mze wangu mze Sule. Hudiwaza ukaya, si mahosa mishana, na si mahosa nyungu, shi nde rimilikiyo ngozi djuwa mze wangu. Si nde rimilikiyo daraja za mbali, za heze nyiwasi mbali na mbali, ziliyo harumwa emidji yahatru ne malaho yahatru. Wandru walo harumwa diaspora, wahosa oze nyuma, wapara oze nawili kawafiwa no wawazaya, harumwa daraja yo fierté ya mndru itsoka uyontsi mndru ufanyo hazi ya kiungwana. Ono, mndru ufanyo hazi yatso urandzwa nvu, yafanye za kazi rendwa mze wangu mze Sule. Ono, wi, wo ndo ufahari wahatru si mahosa nyuma, harumwa daraja ukaya, ekazi idja sha mndru ngudjo subuti. Ono, sontsi, fundi wangu na Swift, inshallah. Ono, mndru ngudjo subuti, yahimiliye mwananya. Hoka ngarifanyo hazi za kiungwana, za kiufahari, ngaridjiremao. Ono. Ngaridjiremao no hose mishana iyo. Hukaya ngari ndo hazini, sha pvalo directeur uliyo harumwa société rifanyao. Yadjo nirandza nvu ukana nifanye ze ndrongo zila bari ngwandzo ili ni, no, no, no. Ndrongo zo ndrabo ndo wafanyo hazi, ndo urifanyo hazi warilipvao. Pvenge mze wahatru. Hakika Mungu, makaulu yala, yala yau. Ono, mze wahatru ye makaulu yala, ngamwamini, ngawe na uwoni undru adjiya pvaha, harimwa wana haho, no wananyashe haho, waliyo Ulaya, wakaishiya makaulu hama ndayala, udénigre. Ono, wala wana haho udja Ulaya huka wena oho marengweni. Ono, utsodjoka utsaha rendez-vous ho waona wana haho wao. Makati udjoka udja munu. Ono. Utsodjoka utsaha ndrongo, itsoka uyontsi, sha ndo tsoka ya mwana ngudjo djushiliya, sisi nde ridjo djushiliya. Ridje, riwono, ridjuwa kaya mze hadja, par exemple. Au ridjuwa risiho masiwani, si nde ridjo enda mbio hata rendo ratsaha omba pvanu wazee waliyo. Riono wazee riwanunke nunke. Ono, ala kulli hali tsi kiasi. Ono, na ufahari wa mwanadamu, nde ntsaba mwili yahe, yasimbuha, mndru yahundra mapesa ya halali, yatsurendwa mtwana, au yarendwa gondzi, si tsi magondzi, mze watru, mze Sule, si waungwana. Izo ndjo ukiri, yoka, izo kweli, emashaka pvo yaremao, riono daraja ukaya, ngasi pvanu, ngarifanyao mbapvi za hazi za kibinadamu zinu, randzao rilipve heni sho lipva, wakati kafahama nda ilanga lidjiriyo, ndo ndjo ukiri mndru ende hazima ne mwananya. Ono, yo ndjo ukiri, sha ngarifanyao hazi za kiungwana bo mze wahatru, mze Sule Mmadi bwana. Ono, ngarifanyao hazi sontsi pia ngaridjiremao ifuba no hosa ze nyungu, no hosa ze nyuma izo. Sha ka itsoka zidja, mndru kana hona ndziro henda une bani hahe, ninke 1000 euros yapvo nilipve na wili. Zo tsi ndro zo kaya mdje mndru riremeya, ba ngapvo wandru watauwa, wafanya hazi wona wandru ikao, ani, ila tsi yezi ilo pvala ya kihalali. Sha ila yezi ya kina haramu. Mndru ngufanyo sho kaya ngamwendo pvala narumishiye mi na wandru wala. Ono, yo sho ya mndru. Sha yo tsi alama uka udje udo ridénigrer harimwa daraja uka hotrengweni, udo rimenacer ukaya leo mze wahaho afariki, sha huka ulipvwa ye na wili, nasi yoka ila daula ndo wamlipvia. Ono, yo nde mapesa herainya, nde yamlipvia, yazunguli harimwa e dunia. Kutsidja wala ni wadjwambwa wafanu wa baba hao. No, lako nudziro bo Fardini. Franchement, ça, ila ini rundu mwa wengo wangu, wakati nesha zeno zila. Tafadhali, mwanama mtukufu. Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wa alaikum salam. Amwando ushukuri ya jitihadi ya usubuti wambe za kweli, hauka kwa wakati wa urongowa udja mndru kadaza. Kwa wakati wa udaza udja mndru karongowa, basi dja wakati mndru ngurongowa yambe dje. Apvo nge apvo ika muhimu ho tsobeza, wandru wanu, eka riwabudaza, riwapva nafasi bo swabahu, ngwadjo hamba pvanu ndo walo ni haki, wao wendza fahamu shashi, hau owendza uwonge mshashi, wapvezi wakubali uka hakika pvale mze wola kweli yambe djao. Mbaba wola, pvala le katsina mwana yamweleza uka Farantsa pvanu, ngapvo ma médecin, ngapvo ma ingénieur, ngapvo ma pilote, ngapvo ma professeur, nge baadhwi ya wadzadze hatru, wahosa wonofanya zandrongo izo. Montsi, sheleke katsudjuwa, eke kapvadja paro enda avion, hao kema avion wo hao. Wamwambia ukana ni ada Komori yotso hosa mishana na indini, zandani, hosa mshana na ulamba ndo wamba shughulana Sharif Shele. Hauka kutsudhulumu, kutsufanya twabia mbi nge walamba hindru. Kariula nao, ya de ndrongo mra kuangalia randzi ya ukana, esha ulanda ushinisha halala usha haramu. Yo ukiro wakati, hau mndru nge mathalan ngwelo mvinyo, hau djao. Sha mndru djoka uka nguve, hau djao, djao, apvo ngamujibu vite fait, utukufu wanika unu, jazakallahu khairan. Apvo nge apvo mze ola nge video ya hundre wandru ndaye, au wandru wo mdjini, au wandru wa fami, wende wamweleze ukana Farantsa, apvo ma professeur. Weshili yole be ala Umar Mirali na wao. Ngapvo ma ingénieur hunu. Ze métro na izo pia ngapvo wa Komori. Ngapvo ma pilote wa ngao voli zindru wadjuo henda. Ngapvo wafanya zo harumwa ze aéroport, ngapvo ze qualité izo zontsi pia. Na tsahe mndru haraka ya tapilie, ya mweleze, ya ukao wandru walo Farantsa pia, wao kwatsufanya ménage montsi. No waifanya wo, iyo yo halali, raha no wahibao, no wafirwao, no wapvaizwao dje magondzo no wamwenda mbe djao. Ngamwendele mna mwana ya mswifu yo woyi. E mna mwana ya mswifu yo woyi, Asoma université Azhari, sha ye hafanya traduction, ndrongoo za shizungu na mba shiarabu. Mimi tsifanya dini, tsende tsoma na académie. Ngoshiyo. Sha mimi, tsina ukiri nirumwa, ni mnadaba, yende différence yangu na ye motro ola, yadja yapviya zao pvanu. Tsina ukiri nirumwa, ni mndru ya tadamu. Epvo mna mwana uwo yapashiya, oko pvala mfiriko apvo, Azali amnika mapesa ngu badi yadja amnika. Epvo mna mwana uwo yapashiya yahadja, omsafara la hujuzi ya bala hindri. Oko kabala mba hindru yanika Azali, amba balize ntsebe onda nike matwi yao. Ke bala ngambale zo mbiyo mwendo mwa imidole kaburi. Wo usoma ufanya rukuti jo wandru wale hado amba unazime na witi. Wandru walo hunu, wao ndo watsongeza mundru mba hindru mlimlo na telefoni mfilme, umfanyo dja ureka mwandza reka kamdjandza. Nda zila nakauzamba juzi. Apvo nge mbaba ola, le titre na ikaza pvale, ukana, nyi wandru wamba ukana ngaswatso pvwa adabu, uka mwa milo za kweli, sha iyo nde namna ya ulemengu wa kinafiki bo Swabahuddini. Eke mndru apviza kweli mtsone kabala nge mtso pvwa adabu, sha ngwandzo piya rifanye dje magondzi, sisi magondzi sisi. Eka ketsu tsindza pvo rilwa harumwa ntsi nkuu riwonao. Ngapvo walo neze restaurant zao, ngapvo wa gérant, ngapvo ma management, ngweshiliyo, ngapvo ma directeur, ngapvo ma professeur, ngapvo ma, utso dja urenikana, wende wazime na wili. Apvo kitsiro kana mndru afanya hazi alipvwa tsena. Walo hahaya iho ambao ngwafanyo hazi mwa aéroport, pvwa banda singa rikosomeshana, no beya, no tsambo wazungu. Sho walo kusona kawafanya hazi mezi sita kwadjalipvwa. Ngamwandzo mwende pvwa izo adje zengwa ne magondzi. Azali, Azali emergency, halafu mndru nikwe zerani tsanu, mdjo mndru apvo isho nde shaurani shilo hunu. Apvo nge, owenye mbaba ola, ola mwitsanda tsola juzi hadja, nya ipvo yatiniwa, ola mndru adji ola. Entswa pvili na mnitsami, oipva hetswa inge mazamuni katsura Mnyezi Mngu. Sha ngutso subuti yarenge diaspora, wawaha, wapvahiza, owaswanye, owalozao. Woko kamdjo kana eke ola hali wazi, ola. Eke ola hali wazi, yo tsusubuti nle amini uka iyo wandru wa mutsi wa mlisazi, eziyo iso. Ndo yulo Komori udjoka ulola, udjoka una maendu yalenge yadja subuti yambe ukana ngodo yalole hata. Ewa hundru da, ewa hundru da hupvi bo ona o, hata owalo hunu wadja wawaloza wadja zao, wenda warende hawa mezinge juzi. Hafanya hazi da hupvi hundru mapesa ndini, edhahabu ya ihundru da, e Dubai yo ngudjulo da. Apvo nge wandru wanu, karina udjo buliya, ezidjo wahundra wadwana hao, hauka ruwambia na mafunge zikaba eka waisa wasurumene watele yankili waharaya. Sha mbaba Hamada ola kana utsodja pvala adje yarenge, mndru pvoko Mnyezi Mngu hamnika ilmu, utsodja umterese na mna ilaka. Udja udona mndru hazime babiye, watsuka kwa uso nyungura. E unu ula banda upvi unu. E unu ula banda upvi unu. Iyo ndiyo nakandza nambe upande wa mwando, ukana, na hundre mndru haraka mo mdjini ula ida mwambika, ndazapvo pvala utimsi. Pvala ula ngapvo watoto wasoma, wasomesao, ngapvo walo mwa aéroport, ngapvo walo harumwa ze avion, ngapvo walo wahosao, ngapvo wapveyao. Na pvanu e uhoso, no upveyo, iyo amba shughulana sharifu, iyo ya halali, ngedjo ubarikisha haukana, katsudhulumu, e directeur, shiya ilo kalima, ambo, e directeur hapvuza mfumo, ko yazidjuwa. E mbeya madjaya hapvuza usiku udzima, owandru piya wazidjuwa. Apvo nge mndru angalie évaluer. Mnyezi Mngu hakaurongwa hamba hindri. Na mpare wo wahidi ni apvasa watsengele, au yambe motro ya mwimidi apvala. لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منكم. Wandru kwado dharau wandru, bayi ukiri wala mmadharau uwo wo kwahiri hananyi. ولا نساء من نسائكم, wandru washe wanyu watsido tseshe wandru washe wandru. عسى أن يكن خيرا منكن. Ya, umkini wandru washe mmatseshe yao wake kheri nanyi. Ikazwa ولا تنابزوا بالألقاب. Idari kaziwa ma usamishana, ma bwedzi, izo zontsi piya. Kheri nono bado nunga tuko kana weda renge tafanki ya matsha nyongo hano. Wallah, tallah. Manele para kia basa ngilo dangereux ra ne ndini, ra ne matsha kono kono. Wotse obure ba. Apvo nge. Tse. Katana, ni abe za mze ola. Nambe, pvala mbe sengu fikiri ngotsoka uvirti puyelwa. Eze madjana mayili ya kana na, pvandile wakaburi dju ha marehemu mbaba waziri. Ufikiri pvala habala mili ya rikodi ya mnike. Halafu ngu ngo mtuzi ya rele heba la djedjele tswi. Ya bo mnyanya ni madjayi. Wori sari mkaza kifi ya. Ngamundji wo mpande wa pvili nakandza nidje pvanu. Namnike aliye radhi. Na biezeki wangu. Djidja rimenye direct pvanu ngaridungwa wo pvanu pvaiwa. Na biezeki wangu nono. Ya biezeki wangu nono. Amtrende nipveshe mdzadza Fani. Mdzadza Fa. Eke pvadja mwendza shonga pvadja huzisa ndrongo umwambe ka ngawe na manyahuro au ngawe na mshipa ulale utsi. Yo nde ya mwando na. Hakika. Watsidja mbi yapvo tsena hata hamba ngodo hambia ndrongo bo mdzadza Fanu. Ngoshiliyo. Wandru wapvasa kwatsuona Fanu, urende haroli yapvasa Fanu ngo kaburini. Karati enu djo dja pvadja huzisa mndru tsu hamba ngawe na mshipa, hawo wadjeni wadja, hau ngawe na manyahura. kutsushindo, ngwana vertige. Watsidja mndru pvatsina dja kutagari na ubala ula, watsina wa mdzadze pvanu bango ono. Iyo nde ya mwando. Ya pvili. Ya pvili. Ewo ndo pvipva ya tsuko kata kata pvahe, ewo ndo. Ya pvili. Wallah billahi, wallah billahi, endelea. Eze pvili, c'est ça. Ya pvili ngamwambiyo nono. Bono. Wala, wende ubiyanya mdzadze pvanu hata ike mwana hode yakahusa pvanu. Ngeda reke mwana humwise masuala bonono. Ha, wamba wa mwana hode yakauzidju. Una tsi mdzadze pvanu nele tanga, ha? Eda reke mwana hobo djo mlise amini wambe. La amini, baba nodo akahuse mwana nyiho pvanu. La amini uka pvanu. Kadja kana tanongo. Urenge ule amini uka kadja pulwe mashishiyo, kadja pulwe mbuwa. Ule amini uka pvanu. Ewa, wende mze de mani, ha? Nodo ritubusiza uka ure ambuli ya bo mze. Weshiyo. Eda reke mwana hobo nono. Djo muzise una tsi mdzadze pvanu nele tanga. Eka unomba ubuyano ya do kazamba madjala gilasi yo tulizo roho. Una tsi mdzadze pvanu pvanu wadzima ya lale, ndo wavumwe. Ha? Ba zeno ko urendao, tsi ya kimdao, ya wandone. Ozwani Mngu, urentsi, mdzadze pvanu ya vumwe nele tanga. Omwambe mwana ho wende yakauhosa. Onde ubihanya mdzadze pvanu hatamba yende yahosa pvanu harudi harumwa 30 secondes hamba mdjomba yende yahosa, mi nde natowe idhini, hakausa hamba ukana, dobi, tsika hama tsiyerwa mtrume, she waka wa Mnyezi Mngu, hadubu da, hadubu Salima na Itsandra, hajuzi Mnyezi Mngu. Uone namna yabihanyu hata so udjwa yambao. Amke bo mdzadze pvanu, utsodja udja hamba ndziro na zila, eke wandja mdru amba dja use mdru amba ngami mwade, ngami na vertige, ntsushindo djuwa, ntsina shindo rongowa, ngami mwade na mwambiyo ukana ngamwendo mdarani, wa hurentsi. Wa unono, djuha haraka, eke ngwandzo use mdru nongo ugawe na mna mwana, ulona ya balighi, ulona akili, eda mwise izo yaona pvanu, usitsoka ntsi hata, izo ntsi, ba uonga uda ona eda huni mtro garini, umombe bo mwana ha, engo tsusubuti, yata wazi yale amini ya ukana, mi nde nakauhosa pvanu, nana wona mhosa, tsi ono ya ukaza ngo, angale mafoto tsi kadja nda tano ngo, kadja rongowa kulwabu za mwana ile djimori waswili salama salimina kadja rongowa kulwabu, kapvatsi ya nda nongo, ndipaso she tsoban, riwambeze duwa riparo wandru, dje riwambe duwa yapvo, be mwana matsuwa, nge bidi warenge mbapvi ya tabaruku pvahe, Mnyezi Mngu yadjo humfahini, ha? Riwambe duwa Mnyezi Mngu, baba la rirenge miadi djana, haina udjo swali riwambe duwa Mnyezi Mngu nadjaanliye o mwangamiyo wa Assoumani Azali ukurubie haraka haraka pvanu. Amin. Inshallah. Effectivement, ngamdji confirmer harumwa nyinu wara rwani yokana. Sisi sontsi pia rikaura mpira, ni mndru aremwa bwe, mndru aremwa mna ndzundzu, raremana na popando, mndru wene na shuko kaeze ntsu izo. Ngedjuze, mndru yarendwa zila yakaza pasima, na izo zontsi pia, wandru yaelewe na elewe, utwandza yaelewe, apvo na elewe, kana Azali ngedja tshikino si ngedja Rambo na Van Damme, katsina ndrongo za mona ngena nvu, katsina hata problème zungo za, si ndo rulo wawade, eza si ngasi wawade sisi. Wo ndo upande nakandza nitimizi, nimwambiye ni ukana. Mtsirentsi ze dua, mtsirentsi ho karumwambe Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, yaharakishe o mwangamiyo wa Azali no wandru wa mpira wanu, halafu e mna mwana hahe, ha, niwambiye ukana, e pvanu usoma indi bo ufatihu. E pvanu isho uko udjuwa nda shipvi. E djo ka uwene sari kubali ukanga wena maarifa indi. Dawono wahuzaya, e mbarugo ridjo udjibiwa, madirisha msebarini ritsomonani. Be kafano adzihwa, ntsu amine ke nyinga mdjo udzihwa. Haina mndru wallahi, ntsu amine ke kama wana kutsodjo walala, wenda watsibere kaburi lila wa muhiba, wenda wa mtramro wamba, wenda we. Ba inge ndele kaburi kama wana wadjo pvira muoni, wenda walifa kuweno ili wamrende nayi. Apvo nge, naruombe ze dua, ritsanganyiha sontsi pia. Haina ulo pvahanu, walo Marseille, walo Paris, ritsanganyihe, ba ina hali pvotsoka wandru wadhulumiwa pvanu, pvotsoka wandru walo pvondze pvanu, rikubali yo dua yapvo, Mnyezi Mngu yarangamize mafudjari yanu, Mnyezi Mngu yarangamizize o wandru wangamize ntsi yahatru, yarere wandru wadjo ura Mnyezi Mngu, reka wanazidjana hau wandru maduhazi, reka wanaume, reka wanawashe, reka ngwao ndani, reka ngwao pvondze, haina udjoka ufanya direct pvanu, iyo nde idjoka uwataabisha, arifanye mafoto, rikazi ya uka le dictateur a tué encore une fois, eze ndrongo izo rifanye za kidjeni na za shiarabu, wandru pia warambuwe ukana, ngari remercier haina mndru usaidiye le katili linu, nao Mnyezi Mngu nadjeze ntsi zahao zike namna inu. Rirudi riwambe dua. Baba wandru wanu kwatsunda wandru wa confronter, wa confronter ukana, haina mndru usaidiye Azali. Nguna ntsi hahundrwa neza hundra o wandru wanu. Haina hali ngapvo wakati ndo kubali wapvo, ha? O wandru wasaidiya Azali, nguna ntsi wahundrwa nizo, zahundra mdzadze Fanu na Bapale na Hamada Gazo. Halafu, wakati yo ngwadjo djidjuwa ukana pvanu pvahanu ngarendao ha Mnyezi Mngu, ngariwasaidisha Mnyezi Mngu pia, ngaridjo baleze kurasane ze dua, risome dua yapvo. Mnyezi Mngu yadjande, ndo warangamizawo. Apvo nge yapvo, ke wamba Azali ngurendo zema, nguna ze zendje ruko yazirendao Komori, nguna ze wandru wahafa na izo pia, eze ndjema izo ziwahundre pvao. Endelea bo mwanashe wangu, sha ntsu kandza ntsorenga mna mufradi nambiye mdjomba ola, apvo yatsunda mndru yamwambiya, ya uka bo mdjo, e pvanu kudja paro pashiya, kapvatsi mndru mo mdjini hanyu ya paro pashiya, yahambiya, ya ukana. Pvanu, o wandru walo Farantsa, ngapvo wapihao, ngapvo wahohao, ngapvo wahibao, ngapvo wafumanao, ngapvo wabalo magari, ngapvo wabalo avion, ngapvo izo zontsi pia. Ha? Na yeye, bo mdjomba, kayiri owahosao ze nyuma, raha no wafirwa o, no urendwa dje magondzi opvaizo mabisi, no amba, mdru ambe adjao, mdru ambe adjao. Tranquille, ona, ntsuandzani mwambieni uka mdru ne mvinyo rahane le parake, ya. Kayire, kayire, kayire mvinyo rahane le parake, mdjomba olali, lali. Azira kazi nizi. Tikaza apvo ba, pvanu, tsudjuwa kete ba. Endelea bo Shamwili, baba. Bo Shamwili, tafadhali. Hotep, wanama watukufu, ntosa na ushindzi na zendelee, hayini mwananyasi wano ze bwana za ukaribu huwe ntsi yahatru. Amina. Kabla rahane djandjiya harumwa ye musama wahe mahadisi, ngamzingarweshwa baha shinu, neshelizize wananyasi ha wandru wendji waridungao. Mana surtout kaba sifanyiliwa kwa sa tori bo Shamwini. Mshenzi wa ibasi atori towa zero kwa mandru wana kafe. Endelee. Hakika. Basi, neshelize wandru wendji kayao ngwa wo uridunga. Mana sihundrana na remarque, hau reproche, hau réflexion. Yauka ufanya politiki tsi ndeheli iyo, pvanu ngamrongowao nayi. Kautsani zingareshwa baha shinu nuwambia ukana pvanu sisi, si tsi ma politiciens, sisi ma révolutionnaires. Si tsi ma politiciens, sisi ma révolutionnaires. Yapvo ngohena mdru ika ngudjo kaudja dwamba pvanu kutsufanya politika, badi mi ntsufanya politiki, si ngarifanyao révolution. Iyo nde tafauti yahatru na wandru wafanyao politiki. Nge lazimu mbapvi iyo, hayini mdru ika nguridungo, hayini mdru ika ngudungo Fahardine, hayini mdru udungo Swabahu, hayini mdru udungo Shamwini. Nge lazimu na djamadasi, yadjihentsize harumwa kila eka wanu kwatsufanya politiki, wanu ngwafanyao révolution. Ne révolution maskini washashi ndo wayelewao. Washashi ndo wayelewao. Hautsani. Awali waishiliyo wafanya politiki, na wali waishiliyo bo, kasi karitsa mdru zikaba. Awi, mana si katsufanya politiki, si ngasi harumwa révolution. Yo namna nyindru djina ya uona, yo namna nyindru djina ya ufanya hazi ya ulamuo wandru harumwa ukweli. E makalima wayambao bo zuki wangu fundi watru Fahardine, yao ngatushewe ma politiciens, ngwadjofanya semblant. Hama kwatsutsaha wayaishi, hau kwatsutsaha wayaelewe, ngwadjo uya transformer, waya déformer. Ili warikase, warimete dans le même panier hama ndao, hauka ngarifanyao politiki, sha ngarifanyao politiki nayi. Non, si karitsufanya politiki, si ngarifanyao révolution, encore une fois. Révolution. Wandru mridungao, mbapvi yo ne ika harumwa kila hanyu. Fahardine tsi politicien, Swabahu tsi politicien, Shamwini tsi politicien, Bishara tsi politicien, ni djamadasi wo tsi ma politiciens, si ma révolutionnaires. Bolto, Bolto, ye tsi politicien. Ye tsi politicien, ola révolutionnaire. Sisi génération ya nyumeni ikayao, ye seule issue ya ubadilisha ye société ya Komori révolution. E politique imenyeha, e statut ya politique harumwa ye Afrika, kodjo hamba entsi yahatru, itrwa nkudi, ketsina valeur. Raulo au pouvoir, raulo opposition, ye statut ya politicien, ketsina valeur. Nge découragewe eze génération zaho wadjao, minhum nde mabani hatru no waridunga dingoni wasi waheyao. Donc, ngarandzao riwarapele ya ukana pvanu ngiyo wadjibu ya haina mndru ya ukaya yatsange harumwa e société, ke politique keitsu existe, yapvo pvo udjiri révolution. Pvo udjiri révolution. Mana, qu'est-ce que c'est la politique? Ngamwandzo nisomese wandru waifanyao politique watso udjua. C'est l'art de rendre ce qui est nécessaire possible. Je répète, la politique, c'est l'art de rendre ce qui est nécessaire possible. Est-ce qui est nécessaire, e ma politiciens wahatru kwatsu zirendre possible, nde kinyume ngwazi rendre impossible. Karina udjua uvumbu wa politique harumwa wakati kayao e jeunesse nge poussé wao à l'abandon yahe ye ntsi yahao. Ngwahuzao malaho, ngwahuzao mazamba, ngwahuzao malaho, ngwahuzao dhahabu, ngwadjihuzao hata eziungo zahao, watrawe ye ntsi yahao. Comment on peut parler de politique harumwa circonstance yeheli iyo? Iyo hambwa politicien, sha tsi politicien, wo politicien, ye ulimi hundrwa yadje yatsahe mashawiri wandru warohe pvanu woyo hambwa révolutionnaire. Yo nde hazi sisi rifanyao, owendji watso uyelewa, watso ngwamba pvanu ngamtsongo fanya politique opvo wandru magozi, inu tsi politique, inu révolution. Révolution, yo hata ngapvo wandru wapvulwe zitswa, na mwasome révolution. Apvo ngarambo wananyasi ndo wasome révolution russe, yahe Tsar Nicolas II, no ndo wasome révolution française, yahe guillotine, wandru wakaudo pvulwe zitswa. Nous, on est dans une révolution. Et c'est pas un miracle, c'est des choses zadjiri, zidjo udjiri, wala nge zidjo uzidi udjiri, hayini pvahanu, hayini wakati pvwadjoka ngapvo uwamivu. Haundjia harumwa musamma wahe ye débat wanama, tsiretene kalima dzima bahi, hosoni mwa mdzadze Fano, ele kalima ilo linitosheza nifanye analyse approfondie personnelle yahangu, hemba nkili ntsashi yahangu, nemba maarifa matsashi yahangu. Inu sa masuala mendji. Mdzadze Fano ha avoué ya uka Fano hakana trace za matraque. Ende heli ya utsi nde heli. Ha avoué ya uka Fano hakana trace za matraque harumwa ezinguo zahe. Ngamdjuziso. Yo haki ya ukana mndru yakandza yarehitswa, yaremwa matraque, yeye ngudjelezo ka yo matraque. Si wasaya ha mndru wasa ngudjo djwamba ilo kola mzinga, hau iyo nyendo, hau isho igongo, hau kapvatsi udjuwa. Yeye hamba iyo matraque. Yapvo si wasa maraiya, karina udjuwa uyelewa uke mndru woyi kadjaralwa hitswa. Ritsenda ukana hapvulwe mashishiyo, hapvulwe mbuwa, hapvulwa izo, kapvusundji harumwa iyo. Mimi personnellement, holiho ntsina uthibitifu, ketsuka ntsu amini, mana ze ndrongoo Azali yafanyao, kapvatsi ndrongoo zidjo hunstaajabisa, ndaye no wana hahe. Kapvatsi ndrongoo zidjo hunstaajabisa. Sha holiho mdzadze wahe, hasa hakubali, ya uka e mwana woyi rimhundru na trace za matraque harumwa ezinguo zahe, ewe ngodjo matraque pvo mdzadze Fano, ewe ngodjo londa ho matraque, huwakinisha. Sha idjo kireka iyo nyendo. Hau hambwa yambe, sha idjo kireka iyo nyendo, idjo kireka isho igongo, hau iyo mbuda, hau iyo nkasuha, hau ntsudjuwa. She sharia keshidjaruhusu mndru, apvo iyo déjà iyo ngiyo preuve ya wonese ke mndru woyi haulwawo. Kana uka iyo, haralwa mndru djwa uremwa yo hafu, yo mndru djwa uremwa hafu. Mndru djwa uremwa, mndru tsodjwa, Mtrume Musa hambwa hareme mndru mbe, mndru hafu, yo mbe, heli rasoma, ntsudjwa katsi trompe ha, sha risomeswa kana hareme mndru mbe, bahi mbe ndzima mndru hafu. Kodjwa hamba mndru yadungwa, yaremwa matraque hata ye mdzadze wahe ha avoué. Apvaha karitswenda harumwa we yapvulwa shishiyo, yapvulwe mbuwa, yapvulwe miomo, karitswenda iyo. E haki wonesa ya ukana ngamdjo djuwa humbiha matraque za bari. Eshiko utsongesa mndru arumiya matraque, yo aka, yo kaya ya légitime défense. Eka ye mndru ye présumé, coupable présumé, ngwandzo afanye résistance. Sha ntsuona, ye technique, hau ye o mavu technique, wa wandru wa formé wa en tant que garde rapproché wa président. Washiliya magarde watsanu, watso ushindo maîtriser mndru mdzima, wamandzo wa maîtriser ha matraque. Ngapvo hidza harumwa ze ndrongoo izo. Yapvo, leo ngwadjo udja warisamize warambe ze ndrabo izo, sha maudu ngapvo wadjo uhundriha eza kweli, e mwendza aibu ngedjo mwela. Ngamwandzo nzingare shwa baha shinu, neshelizize, ya ukana, nono, ola mengoni mwe mapitsikili wahuu, makabwema, hauka Ali Swalihi hadhukuru ye maadui wahe ntsi yahatru, bahi mengoni mwe maadui wahe ntsi yahatru, mkabwema. Mkabwema Ali Swalihi ndiye amdhukuru. Nono, ola mkabwema. Yo angaliyo mbapvi hanu yadjo hundre shahahe shende. Lui, ola katsina mwananya, eka na mwandzani, eka na nduhuzo, muhimu zahe zikiri. Wandru wao, ngariwadjuwao. Nono tsi ndo wa mwando duniani waenshi. أهم حاجة الفلوس. Wandru wao, ngariwadjuwao, nono tsi ndo wa mwando duniani. Haukana, enge nono ye mndru wa mentalité ya révolutionnaire, ridjo kariziwono, ye discours yahe ya izingara usiku enda yatowe makiesi, yatsuwaziwa, harumwa ze vote. Hadjoka ha maintenir ye discours ila ukana ze vote Azali hadhulumu ye ntsi hata leo. Sha ha changer le kalima, hamba Azali avotewa 2019. Na 2019, ndaye waye, nde nda yakauronesa yaridjulize. Hahindri, kadjanikiwa omkataba rini wahahe, omkatiyo wahahe, hamba ngamumpatsoni aibu. Wakati la watowa ila mba mkatiyo mba Kalibanjaro wamnika nge baze hanywa. Bahi pvanu wenge harumwa chantage. Swabahu ngawe shahidi, bo Swabahu. Wakati renda Komori. Rika Ikoni, riwonana na mze wahatru Inusa Lwadjaye, pvo bandani hahe. Inusa Lwadjaye harikubalia rifanye le bundjilio pvo bishioni Ikoni, harikubalia hamba bwana harimweleza, pvanu ende ha changer, hamba pvala wala, tsidofikiri wala mabedja, wala ndrwandzo wadjo rambie tarehi. Na izo tsi ndizo ramwambia, rimweleza kasi wana wa Komori, rilo Farantsa, ridja rishemeze eze taabu zire mawe Mkomori, ridjo handza, rikaudja djeri hulahe ki mze wahatru, ya uka ngaridjo kaufanya monano pvo bishioni. Bahi pvo tasi Inusa Lwadjaye hakubali. Pvo masihu nono hapvulwa. Hende ha interview Inusa Lwadjaye, Inusa Lwadjaye harihana harilapva. Oka Inusa Lwadjaye, ola mze wahatru, ola mbaba hatru, mwinyi urizaya, hazaya wana mabani hatru. Yetsi mbaba wa pewu, yetsi mbaba mwendza roho mbi. Sha pvanu ngapvo wanadamu manaifu, ngapvo wanadamu ma faible, wako manipuler ha très facilement. Nila ketsonesa kawo wa pewu wanadamu wala, sha wala ngwaona faiblesse psychologique. Bahi, nono hafanya upitsikili, hapanga omraha pvo masihu, Inusa Lwadjaye harilaani, harilapva, hamba kamna ulifanya, na mwesheleo bwa Komori. Swabahu ngudjo stola ushahidi. Yo si wasaya ra enshi expérience yo hambwa connaissance de cause ye kimanga. On l'a vécu, on le sait, on peut le témoigner. Ngudjo fufula ondro adjina sha tsi ndasi. Basi, apvo rielewa ila martaba ya nono, ya ukana nono nguelewa ukana omba pvahanu pvanu, ngamdjo shinda nitie mdahasha, nihundre Kalibanjari ya hangu. Hafanye zahahe, interview ila ngamdjuao ya ukana ila interview ikayao ila kitsi interview ya 10 000, sha apvo pvwatolwa wana riali watso washashi. Swabahu publie video nyumeni pvanu, ikayao inendesa maashi, mana wakati yaka Komori, karidjaka ne nafasi ya u apprécier eze interventions za wandru pia, rika harumwa pression, halafu ridi pvapvo rika harumwa mission. Karidjaka ne nafasi ya ukantsi ra apprécier. Bahi eka mndru analyse ye video Swabahu wa ipartage ila ya nono, ila video yakausaha yatre mdahasha yaonese ukana Azali, wandru wanu, tsa wanu ngwadjo hurarie wende na pvanu mimi ngami ndo hwambiyo za kweli. Za kweli. Ola tsi mndru tangazo, ola mndru waniliwe kuti ya hahe. Yandje yaonese kami nde ulona information kadha nidjo udjua uzihuza. Shamwi, wendelea pvo ukomanteo yapvo, dawe na Swabahu. Ngapvo mzade etso iva he, adja hamba hari kairi izo Azali yarenda ora hana si kairi mwishile une seconde, komante mbapvi, ba wona wandru wanu. Bidi wambilwa, na mwishiye pvanu. Une seconde. Bo itsi mzungu, bo Fardin ya rongoa shikomori hao. Sijua na mwishiye rantsi. No, no. Wababa hatru wakofanya politiki hali. Mana ze politiki zifanyiwao wapvaha, politiki za ndrabo. E pvanu, wamba usilamu ngunda. Usilamu wa Komori ngunda. Amwandzo mwishiye le kalima la mwiso, ba ike tsinji hata, une minute. Ya porte mwana mezi shenda ya kamili ya mzaya ta, yadja kabalihi, ya kufanya hazi, yadja ya hafa. Msubuti mwambe ukaya, are mwana hapvulwe manyo, hapvulwe mbuwa, hapvulwa djau. Na pvo mdzadze ngutabiwe roho yahe. Nanyi mwamba uka ngarimwombelao dua Mnyezi Mungu yamlaze pvanu pvema. Ewe, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. Ya Latwif, ya Latwif. Mdzadze hadja haheya pvanu hakomwambia nike mwanaye, hakana manywa, hakana mbuwa, hakana pia. Mdo kantsi mwe mkalia. Ewe, ula mdzadze yazame. Ola mdzadze yazaya, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. Kamrantsi, baba no usilamu, mwamba si maisilamu, yo usilamu kwonda. Mdja Farantsa iho, ngamlipvwa za allocation familiale, ngamlipvwa wo pia, ngamtsikwamba, yanu makafiri. Eba no usilamu kwonda. Na mrike hambali. Bala, mngazidja ya ulo aleo Marseille. Ola Azali. Ola, ndopvi, ola Azali, ola Fatim Radabi, ola de mwana Azali, ola procureur. Kamrantsi mwa ngazidja mdo Farantsa, mwangalie zipvirao Farantsa, mwarantsi ngazidja Komori tranquille. Ba nyi ndo mwangamiza we Komori. Mrike hambali. Ba nyi ndo mwangamiza we Komori. Na mrilawe. Zahe mdzadze, mashallah, ze lunettes zila nele gora, mndru ngu amini ya ukana, hadjuhandza eke ngena maha 20. Hadjuhandza eke ngena maha 20, nguna djaleka ngena mndru ya mwanidi yo pvanu, harumwa ze mbwana zinu, udjo humdunga, ya roho utsumba. Ukana, Mwenyezi Mungu namjadidishe. Yo udjo shiri na intimidé wa harumwa makalima heli ila wo mndru mdjinga. Wo mndru mdjinga. Ngamdjo mnikani mithali ya, ngaridjo do remonter hambapvi hambapvi. Ngamdjo towa exemple ya Nelson Mandela. Wo mengoni mwe ma figure wahuu wahe ye lutte. Fardine Naila. Oh, putain. Ah. Na mdzadze ze ndrongo zahe ngudjiso halisi, mdzadze ngudjiso ana lunettes wema wema wala mahindrini wala, ne mna kofia, mashallah, c'est bon. Toujours ngena maha 20 mdzadze. Basi, wakati wahe apartheid. Eba warededje wontsi lelo, wana wa mawa. Aina mnazo djatwe ridubia ukariba kiuru basi. Endelea, bo Shamwini. Wakati wahe ye apartheid, basi ye gouvernement ya apartheid, wende wa intimidé mdzadze Nelson Mandela. Wamu intimidé, wamwambia ya ukana ngodjo hundrana na madhara mahuu na hasara nkuu, eka kudjaziye mwana haho. Yatsende yadai ze haki za mndru mudu. Bahi mdzadze Nelson Mandela, hahezi za Nelson Mandela, baya hata wamana. Nelson Mandela hafungwa, hata mdzadze hahe yadje yafe kwadja paro andzana. Ngamdjo henda harumwa upande wa dini sha mdjo hurantsiza fundi Fahardini ba ngodjo zamba ndro hanami. Wakati wahe she jihadi, ngapvo wanadamu wakaumana no wababa hao, wakaumana no wadzadze hao, ili wawanilie wo Usilamu. Wakaumana neze famiyi zahao. Ngapvo famiyi ikaya waka tayari watowe wana hao fidiya ili waangamize wo Usilamu. Apvo ngo ze ndrongo zinu, zinu tsi za leo. Na mimi ntsina udjuwa ujuge mdzadze Fano, mana situation ilo Komori ngiyo ndziro, ngapvo intimidation ilo très, très grave. Wandru wanu ngwatsabuhao harumwa intimidation na ushangaza wandru. Pvanu tsimweleza na uka ngapvo wanadamu ma faible d'esprit. Wo ma faible. Na pvanu ye force nkuu tsi nde ya ziungo, nde ya mental. Iyo ndiyo wendji watsoniyo. Wendji wodjo ona mndru adjirende na nvuu sha katsina force mentale. Donc, ntsina usubuti ni juge mdzadze Fano. Sha ngamdjo fanya analyse. Mwini, rawe djaendelea, rawe djaendelea. Ngapvo mdzadze yapara mma Fano juzi ila yafanye video. Basi wakati nakofanya direct zamba namdziye ba ngamparo Komori, muhimu pvanu. E mdzadze wapara mma Fano hambe ufanya, e hwamba djau djau. Ba, mma Fano akaujibu, amba kaya radhi, rambe ndjema, no rivuke. Ila nde mana natsuwa inatimize vocal, mma Fano yaifanya inu, wakati yaparo yambilwe zeno ngo. Shia. Narikendo, narike pvo Mngu dju ba keri rikendo, no rivuke, ha? Keri rambe ndo rikendo, no ndo avuke. Ndjaitimizishe le makauli ya mwiso ya kauya. Yapvo ba, yapvo ba, yapvo usa utowe conclusion ya izo mimi nakahandza nambe. Apvo ntsina za wendjeza tsena, apvo sa utowe conclusion. Pvala ntsina udjo hamba, ilo ndele djawabu mafanu yakahamba ukana, mndru atsi nilaumu rantsi rikendro, rielewane ba kutsu. Voilà. Pvala, voilà. Vukishe roho, pvala ngapvo roho zindji zaka uvukishiwa pvala pvo. Apvo voilà. Madzina yaka, pvala ndjakandza mndru yadjuwe. Emana namba ntsina unika mndru, ezi roho zambishi hama. Ehe, halafu ze habari zinu, wanadamu walio na roho, wanadamu ambao ngwao na maarifa, tsasi ngaridjo renasabishiwa, yukaya, si mahosamishana, wazee wahatru wefariki, ono, au ze famiyi zahatru zefariki, ngarendo repara, ze nawili hosoni mwa, ani ema collègue wahatru hazi na hosoni mwa wandru. Wadiwaza ukaya, leo, emdzadze ola adhulumu we mwana hahe. Zabari wafanya o scénario ya ndro zaidi, no ni wakati wenda we mrenga we mhodji, no wenda we renga ze famiyi we, no apvo wamba ukaya e mwana ola hadjipvia, ono, e mwana ola katsina tabu za muhundra, e mwana ola pvala hatsola la hafuna tswireli. Isa bari wariwa, ani, wa multiplier ndrongo zaidi, no ala kulli hali. Ono. Ula ndo ulevi pvo ulo mwindji no ulaba, sha kapvatsi mndru mwendza akili yadjo djambe ukana, namdaki, e mdzadze ula kaurongwa pvala, ula ndungwa nde hata habari za Komori wa mbloqué. Ula ina kati walo video, yo unilapviza hata, ukana mbaki Komori na pvo ngudjokeza nyumba zilo Komori si lera ziwa, ezindji, eze pare, ne zanu pia, halafu ngusubuti yadjambe, nyi wagazi yande mwangamiza Komori ni djau, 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 djau. Ngwenele, ebana yenge da huye, ola nge manga. Sha pvala yataka tudjoka nge Farantsa, nge Ngazidja ngwa mwenye wandru mlo Farantsa. Na pvala yenge hunu. Weshiliyo. Haya, na ramenge Komori. Enga u Komori, ndo, uparusha ndo pvia djalo, la pvo ketsi mndru yadjadjisiwa yapvo yalole. Eka mndru yalola Komori. Hau yadziha, hau yawaha, ilo bwidzi Komori. Ba inge nge ila mbangi ilo tajiri, sha ukatili bele duwani katsufanya ndrongo. Apvo nge pvanu, mndru mdzadze udjo uka mlevi, mndru mdzadze udjo uka bwidzi, mndru mdzadze udjo uka daba. Wala, ida nungu abada baduhaza, uda bala fataha, ula kasiri, izo pia zihe. Sha pvanu leo mese leo journée mondiale ya hele bange ne vinyo leo nele paraki. No pvala ye, pvala kweli na pvala haho, daraja renga kadjarenga daraja ya hadju, yoka imdépasse, yokaya, nguri nasabisho kaya, kapvatsi usilamu Komori, yahatru sisi, ramba ukaya, yahatru sisi, ramba ukaya na mrentso wo wananyasi, sha wala wauwao wananyasi, mndru hama huono eza hundra Bapale, riziono, huono eza hundra Aimani, riziono, halafu leo za répéter hosoni mwa pvanu, leo ngurambiyo ukaya sisi pvanu si nde ritso harumwa usilamu, si ramba ukaya kazirendwa. Aya kapvale daraja renga bo Fardin besa kweli la daraja yapvo dju, ile namna huzisa, una za miwani. Wewe tsi mzungu, urongoa shikomori. Ah, wewe mkomori hama ndasi. Unu muhima, ndeza mze wangu mze Ashraf, unu muhima. Ah, mndru mdzadze bana ola. Bana ye katsudjuwa uka Hamada Gazola nde mwananyasi, katsudjuwa uka Bapale nde mwananyasi, katsudjuwa uka Fahadi nde mwananyasi, katsudjuwa uka wala nde wananyasi. Na mbaki ngiyo nyinyi, na mangalezi lo Farantsa. Sisi, riroha, sa riroshe ntsi yahatru. Riroshe, voilà, justement, nasi karina udjuwa ndo rishangazo karangale, koma rangale zilo Farantsa, unu ngarifanya hazi rilipvwa, sha wananyasi wale hula warendo watru wana ngwafanya hazi mezi 6, na mezi 8 kwatsulipvwa, kwatsusubuti wazirongowa, ngaridjo uzamba, ili udjoka uhanywa nga ngudjo heya. Si karidja duniani rike magondzi, rike watru wana, sisi watru wana wa mndru tsoka uyontsi, sina rimwambia woyi. Ula nge manga, enge aka Ngazidja kadjadjuka zimba kofia ila ne ze miwani ufikiri maski mndru ndo ya uweze mfili. Sha ula nge manga, apvo mndru ulo manga, uono mwenje, uone madji, uone mahakama. Yaona ukomori iliyo. Leo wananyasi wa ulwa wafu. Sisi ndo wandru wareme na mizinga. Alije, embe ula Farantsa katika ujambe we, karina madaye. Ula ula wa Farantsa. Ngo ula wa Ngazidja mana mtswandza ukubali hindri. Ngo rambu. Ngaridja mwambe ya ula wa Marseille tsena ya fuma ula fatiwa. Zabari, eba nuzinu hawara za hao, oui, eba nu wangwa. Oui, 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 Fardine, oui, ya ula wa Farantsa, haulwaya. Sha ngwa pvo djuvira mahakama, ihe mndru ya muo. Ha? Pvo djuvira Amada Gazo na Mutwi, wanu waili wa midjini hatru mathalani. Haya, Fahadi, haya, Musilimu, Aimani na wontsi pia. Nge pvanu ngwandzo ridaili yenda wapvi. Eke ka mtswandza ridaili ya ula. Apvo nge, mtsutsu wa ula, ndo pvia ka karibu na, kwamba kana, reka pvapvi ndo randzi usiwaki. Ha? Sha kutsi, djo kentsi udwa ilapiza. Pvala, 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 udjuwe video ila. Tsiyere wayo hata, pvala, pvala, ngwa, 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 mi, video ilapiziwa mimi. Pvala ka, pvala tsamba mi nde na visé wa inu, wandru wamba, message visé. Na mwishi, na mwishi. Alaikum. Wakomo, wakomo. E masikini e Komori yahatru. E masikini usilamu wahatru. E masikini o wababa hatru wakofanya politiki hali. Mana ze politiki zifanyiwao apvaha. Politiki za ndrabo. E pvanu, wamba usilamu ngunda. Usilamu wa Komori ngunda. Enda uzise mufti. Mdzadze ya porte mwana mezi shenda ya kamili ya mzaya ta, yadja kabaligi, ya kofanya hazi, yadja ya hafa. Msubuti mwambe ukaya, are mwana hapvulwe manyo, hapvulwe mbuwa, hapvulwa djau. Ingo ndjambi kadja pvulwa. Mdzadze ngutabiwe roho yahe. Nanyi mwamba uka ngarimwombelao dua Mnyezi Mungu yamlaze pvanu pvema. Ngaridjo wombe dua. Yewe. Ngaridjo wombe dua, bo mdzadze wa 20 ans. Ono. Mdzadze hadja haheya pvanu hakomwambia nike mwanaye, hakana manyo, hakana mbuwa, hakana pia. Kaza bo ba ola kataka udjenda. Kanzi mwe mkalia. Yewe, ola mdzadze yazame. Ola mdzadze yazaya. Enda ono wamuwa, enda ono wamuwa. Muhammad Rasulullah. Oyi ngomdjile nda ubi Muhammad Rasulullah. Kaunganzi, baba no usilamu. Mwamba si maisilamu. Yo usilamu konda. Enda usi Azali na mufti. Mdja Farantsa iho. Ngamlipvwao za allocation familiale, ngamlipvwao pia, ngamtsikwamba yanu makafiri. Eba no usilamu konda. Na mrike hambali. Pvala, mngazidja ya ulwa leo Marseille. Ola Azali. Ola ndopvi, ola, Shile. Ola, Katsu ya shile. Ola Azali, ola Fakri Mradabi, ola de mwana Azali, ola procureur. Kamrasi mwa ngazidja mdo Farantsa, mwangalie zipvirao Farantsa, mwangalie ngazidja Komori tranquille. Sasa shile. Mabani, mabani haho. Bana, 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 kaza mwishiye bana. Angalia, bana, kaza mwishiye, ishiya bana, ishiya. Ishiya bana, saba. Azali, ola Fakri Mradabi, ola de mwana Azali, ola procureur. Kamrasi mwa ngazidja mdo Farantsa, mwangalie zipvirao Farantsa, mwangalie ngazidja Komori tranquille. Manyi ndo mwangamiza we Komori. Ashile. Mrike hambali. Manyi ndo mwangamiza we Komori. Na mrilawe. Zembi bo Fardini. No, no, Zembi. Zembi. Ouais, ouais. Oui, Zembi, ndo ukaya. Wanu kwatsurongoza ungwana. Sha idaraja wandru Hamada one, na ebani hahe, oyo ndi hahe. Wanu washonga. Na ebani hahe, mdzadze wa Fanu, ola nono nde apvulwa missionnaire, yende pvala afanyisa baadhwi ya mkazi ya video. Ono. Mdzadze wa Fanu kadjadjo ndjiya yafanye video. Sha yeye, baada yeye, tsi mwanadamu ukaya ngena ubinadamu, mndru wa maha djana wa shay'un. Ono, haka nda arenge video ya djifilme, ya dolize baba, nono, rendaje. Mdzadze wa Fanu hakaziziwa ni nono. Ono. Ekiya salon yo ya tsodjwa mbo katsu renda, katsu fanya video ya, sha ye, yapvo yakaya. Wola ndo wandru wano, no nda pvala hanyu, kole itsi mru. Waika dja muhusu harumwa qualité ya mirongozi mi. Ima ndjo huna ntishele ba, mdzadze. Andelo, eba tunde ba ntsuamine kele silo siku hele para ki la he dunia la ibako. Eba wadu tsodo, omza, marantsi ni vlogo zeko. Boko. Koko, marantsi. Pvanu wandru wendji ngwalao, sha ngwadazao. Mamdo mwona ishele ya. Eba pvanu bokoko, e ya rahitswa madagazo na mutina sali na bapale, e ukanda upvira ntsi bokoko. Monti. Ko. E pvanu enda yarenga mdzadze Fanu, na umtambisha ndo bokoko. Boko, e pvanu si wandru rilo Farantsa, si nde rangamize Komori, harumwa ndrongoo hindri bokoko. E pvanu wawa hao ndawa, owaundao ze pare ndawa, owalozao wandru ndawa, owalipvao malene ndawa, owafanyao ze journée culturelle ne ze twarabu wenda orenge ze Komori ndawa. Nge ya uwa ba pale ndopvi, e ya uwa muda. Na mumsamihi ba pvanu, ate swala mndru amba ati kurubie paka ngudjo ziwa rendao. لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى. Apvanu, apvanu karidjuka wamba kana ye mtsu ilo fanya direct kera kamdjala mwa. Ha? Udjo lamba paraka wanu mba mata mnanasi. Na hime zile razira mdarura ntsi, yadjuwa isio yambao nge ya tsidwa na risile rangamiza Komori damina obo swabahu. Si wandru razilwa ritsele Komori. Raulidwa wananyasi rafungiwa pvatso madji. Wanu swabahu toka uda tsongeza pvatso pare Komori wewe nguzidjuwa ndo kutsuzidjuwa. Pvanu ngodjo kama ndo da, Hamada Gazo yafa, pvanu ndo wa Hamada Gazo bo swabahu ndo zidjuwa. Pvanu ndo wa Mudi, ndo wa Faiswali, ndo watsongeza Komori pvatso madji, sha tsi factory, tsi Azali, tsi ndo zidjuwa ndo bo swabahu, pvanu wangamize ntsi. Izo ndo kwambi zino Komori pia ndawe na Asha Mwinyi na we. Ngondo wandru waulwa pia wahafano wafungwa, ndo watsongeza pvatso madji. Odo watsongeza pvatso mwenje, pvatso msomo, pvatso unono. Boko, boko, salam taka. Endelea bo swabahu ba, udjo kandza dunga zono za Komori wanu. Randzi leo le 5 ou le 6. Journée mondiale ya hele paraki ne madji ya nyongo. Kaza. Ile bo muhima. Bon. Tate bana ola witsuka ola mndru ulo na makumi na mahamira rudo ombwe madjane masakala yala. Sha una mndru mdzadze amba zaya kule luka tswenda amba bono. Tate waba mumulilie mwana. Sije mta mumrenge. Sha wala shimtabisha oda yamba kwa tsuko soma dua. Ngamwonao. Ala na bora bora tsuko soma dua rireme. Haina uono kazi yanu wazali yarenda uzo ndjema Mngu nandzi yamfanyia maliso. Pia ngwadjo upvenhu hapvanu hapvasa. Haina mzie dua iyo. Parce que wadjuwa ukana karina udhulumiwa, wallahi dua iyo yende bure bo swabahu. Na mdje ruombe dua iyo ba ngamdjo wona eze faida pvanu. Ritsanganye ruombe dua ya dhulumu. دعاء المظلوم لا يرد. Dua ya mndru ya dhulumu, wallahi keredjei. Mdzadze ola ike pvala kweli. Katswambe, eba nuno nongo ndo aringe mdzadze yafiwa ne mwana, udo ndo mzungu sana umbahiza magarini. Eba ne mdzadze kadjaishiya ukana amba, ngaritsungo upve homo prison na upve ha gauche na droite. Ngapvo walo mo lapitali. Izo pia mdzadze katsuzamba. Katswambe za Aiman, katswambe za Fahadi, katswambe za Bapale, katswambe za Mutwi, katswambe za Salimu, katswambe za Faiswali, katswambe za Musilimu, katswambe ambaro kutsuka yontsi shangu djambe, ari sisi nde maadui, sisi ramba apulwe manyo. Eda ba kadja pulwa harengeziwa hausiwa ngudjiso. Atrilwa bote, atrilwa bote, hoveshewa, ono ze sura za mtrume zipvenuha, hovesha mdzadze ha. Mtrume za aka udjadji yeze madzi na mtsaimsiwa kina mdala yomwe mwa mnikende ya sekwe, le baka borao. Salam. En tout cas, non, zeno ngazenda uhule ha daraja zo kweli heli zeno zilio, nandi daraja ka mkomori hadjimisa, namna ikao, nguono réalité, sha katswandza kubali, ka pvanu réalité inu pvanu, ngono, inde no ka unge tabisha o binadamu. Pvanu ngasi harumwa dunia nda ivi ala kulli hali, dunia réalité ka zeno pia ndrongo tsungu onesiwa, sha karitsi o Moyen Âge yo kaya leo, rikangu kaya ngasina wandru walo harumwa diaspora, apvo ngwadjo fanya mezi na mezi, nge wakati lawa ripveshe barua. Ridje risome barua ila. Sha ze ndrongo pia ngarisingo ziona, halafu ngwarengawo e dunia riyo niyo inu werende mduna ndrabo. Kasi aridjo kaba mndru nafasi bo pardini? No. Karina ba mndru nafasi. Hoka ridja harumwa dunia ya wewe yo kaya nga e dunia mndru utsoka namna telefoni yahe, haono zidjiro harumwa e dunia. Elera nda ila uyo, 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 uyo. Mweshelo Mnungu. Makati hale nguna msamihi, mze wahatru ya dohambwa, Msaidie, Msaidie wa Hamadi ya mfikiri na ndeheli. Mbaba ndo pvili sidjo eshelea wa imwene fu. Mbaba Abubakar Msaidie, voilà. Bahi uwo nde mndru yaka mustaarabu harumwa e génération. Hadoka namna radio wa pvili. E makati yesha o Bagdadi huremwe mizinga. Bahi ye udja harumwa wandru wara wesha mtana izo. Mweza djirile o Bagdadi huriki. Wono. Ani ila ede mndru yako shinde dji documenté makati yao. Halafu leo riwasuli daraja uka zeno izo segondi ye telefoni yangu ngotsoerwe notification ka mahala fulani huremwa, e Komori hudjiri ndrongo fulani, halafu Asumani no wana ngwarenga warende hama warenge zankili zahatru, waziredjeze maha ila ala kulli hali. Ika ngapvo wadjo ukiri, ono, wado shangaziwa harumwa daraja ya na ndrongo yo kaya, na mdunge izo randzao, ba ngamdjo suzuziwa, ngamdjo ninkiwa posto fulani, ngamdjo henda mwanomewa, mdru ambwa nganyi wandru fulani, no apvo ezitrendwa nezifaya kamtsuzu, ngundra sha ndele dzina. Si ndapvo ritsodjo enshiwa yapvo. Uka si ridja Ulaya, ridja rihose shanu, izo kweli nasi ngasina fierté yahe shanu shinu, redjeye masiwa. Karina udjo rentse masiwa tso ya vuba. Emba miyo karina udjo rizire. mdzadze na mbaba, walio Nairobi wandru wakao, urapvi hapvala le. Wallahi. Ukana, pvanu Lukumani we ide namna inu atandi. Emna mshenzi woyi. No washenzi waona uka woyi mwanadamu bo swaba. Emutru woyi ba djipermete. Haina mndru djo zingarwa ne yezi ya mbaba ya tweda bo masihu. Wandru bo masihu dia kufanya fera. Handjia pvanu nda do torture wandru no wawa wifa. Tanu masashe mumbehe. Ike kweli mbaba ola katsuka uhaya mba bo wanu wende usomosha. O, badi udungo wayi. Udungo le ebi. Ngoshiliyo mbaba ola kanda hambe. Sha pvala ngwandzo djana mengo mitsanu. Ya huze ntsi. Mndru mbaba ya waswili mahamada ila. Ya latima ya ufanya unafiki. Ya latima ya ufanya unafiki. Uka pvala mndru katsudongo tuka ufasada hivi. Ngawe harumwa mazamo. Ngorungo kila bana una. Fardin, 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 samahani. Abo Shamsuddin Adam. Omwambo mwadisa hale depuis 2019, na kapvatsi zabadili hata leo. E dawa ya kiislamu inu yandisa wakati mwindji, mdjo mninka mwana Fardin, no hata e usilamu waka waswili daraja uyenee harumwa e dunia, hata pvaha ngapvatsi ufanyiwa dawa. Tafadhali, Fardin. Alayhi salam, Nabii Nuh alayhi salam. Ndru amba haenshi maha shiwi ya pvuza mengo mitsanu. Ngoshiyo. Basi ye aya yamba ukana, وما آمن معه إلا قليلا. Kapvatsi wandru wendji wamdungi katsi washashi. وقال اركبوا فيها بسم الله مجراها ومرساها. Baada watsu mdunga. Basi madji namna yaka uwarenga, wamba وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر. Harudi, harumwa إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل, ne zezo ntsi pia. Apvo ngwamba mwadisa hale, mwadisa hale, emhima tso karandisa hale, urandisa haraka. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله. Apvo ndapvo ndo tweze aya pvo mufti, mlaparaki ya tsodjo wambia, pana wandziha. Sha harudi ya use swala ilo ilo. Ya ukana, emhima titelo tso kana sidera kombo wentsi, ngara siti wanafiki, karina uredjei dingoni. Swa ngaridjo ukombo wentsi, bi idhinillahi na izo ndizo rizambao, haraka, au rife harumwa e ndzia ya haki. Sha, emndrongo randzi hale. Badi Azali nge ne ntsi randzi hale no kartsuona ndrongo, izo ndizo abidi mwende mwamwambie, bo matwi. Nge niyo yapvo. Ngasina mahami kabi katsu ndo mnikani mali, Justement, wanadamu wadjao, waribave harumwa ndro Azali, inu kapvo wandzo wariredjeze dingoni, ekutsudjwa wambo ka, Azali nge ne ntsi maha mengo mingapvi, ize ndanda zi. Ono, me. Ba, ntsi inu huirumu plus ya 15 kutsina ndrongo. E utsodjwa na ntsi yarenga 15, tsushindo mnikani ba irumu hala bo mala ba madzi. Kudjo urenge, o walo pvanu harumwa maha miraru mine mitsanu wamba utsi djau. Badi pvanu mana ramba, o, nde mshenzi, mwamdunga. Pvo ya toujours ya tsungo enfoncer zembi. Pvanu ndapvo rihoza uninyi. Welewa, ndapvo rihoza uninyi. Nyinyi nganyina magari, kasina magari ya toze autoroute na izo ngizo. Nyinyi mwa bale magari yanyu ngayendo ya nguo mbili mbili, mndru ni msemishi papvo, ni mndru abale mapuzio, amwa ngondo mwanenda liswa la paraki, no ili o mpira basket ufuhe. Weshi, apvo na mkeradhi, ba pvanu sisi, pvanu, izo rambao pvanu, ngapvo owendza akili, waelewao. Iyo yambwa haina pvahanu yotso ambwa ukana, ndo washashi, وقليلا ما يؤمنون وقليلا ما. Apvo nge emagondzi yawo yo mendji, emaulimba yawo yo mendji. Ngoshiliyo. Apvo nge sisi karina ulemewa. Rambwa rambe, hata udjo kandza kudjo dunga, utsodjo kandza na tsidunge. Sha haina udjo djamba kana, badi mwandisa hale bwa, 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 inu kapvatsi za sa. Ngena mwende mwambia Azali, badi ngawo pvanu hale, mndru wa ule shambani, no kutsina no kurendao. Enu djo na tsa randisa hale, wallahi karandisa hale rahana Azali. Karidjandisa hale rahana Azali. Au ka Azali harumwa ye ntsi iyo plus ya 15. Esi si rirongoa plus ya combien de temps? Apvo nge yapvo, emana rirongoao, nde zembi zidjiriyo. Au kana, sisi, izo rambao pvanu, mtrume kadjamba ndrongo ntsu mbili, ntsu ndraru basi. Hambe eka mbi nge zidjiriyo, na mziziye ha nvu, eka ka utu, na mziziye ha makaulu, au zilo mtambishwa no rohoni. Ndami na Swabahudini, raha karitsi wandru mabaye, karitsina utajiri na mizinga ra ukarendera watowe, riwangamize. Sha ridjo irumia. Yo mba pvyo ngarinambao ngasi direct, karitsudziha, karitsina, sha ridjo rumia rauni ya Komori. Hadi niamu. Ono, wewe tsi mwandzo karidjo kadoma sheze moza hatru dino. Iyo, tsi ndo kana wedo wambo, pvanu iyo Mwenyezi Mungu nde ana أذن للذين يقاتلون في سبيل الله بأنهم ظلموا. Apvanu amrishiyo, وأن الله على نصرهم لقدير. Sisi ramba udjo towa roho yahe ibidi tole, وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس, sina ba djo wandru mazazi wa Komori wakwamba ukana hari من قتل قتل, aya yamba من قتل قتل. Mwenyezi Mungu amba udjo towa roho yahe ne itole, badi kazo ngonda rusini. Amba udjo mfanyani wadi na mfanya mandu wo. ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب. كتب عليكم القتال، الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص، فمن اعتدى عليكم فاعتدوا بمثل ما اعتدى عليكم واتقوا الله. Nge yapvo ndo pvidjo kaudja djashangaze wandru, ya ukana, ah, pvanu djao, pvanu djao, pvanu djao. Izo ndizo nakandza nambe, amwe nge yapvo Mnyezi Mungu ngudjo rinikeza kheri, owenye mbaba ola, na wali wamwambia ziyele paraki, owenye mdzadze ola, na wali wamwambia ziyele paraki, sababu tsi wakado si waki, warentsi, ba urisa mndru mndru hazi ya madola, wala si daraja usa kana, epvanu kamdjazaya. Halafu bo mbaba, ndjiya adabu, ba kairi madjamvi na mabuhu na marindi, rane makaulu wayambo mazamoni, wayakabala kudja karuma lele mama hau kumbi, sha pvala uka mazamoni, idjo kiri ufe pvala ngotsorenga diaspora ya kamili, wambe ukana, udja kama nde hazima na wili, ngofikiri wanu kana pvanu wandru wadjo iho pia wazima na wili. Non, justement, justement. Apvo wadje hadisi yo, pvanu tsambwa, epvala marindi na mwe, marindi na mwe. Marindi ndo la kila kiola nde ado hibe marindi neze ndrovi. Bahi, bahari apvo heni wakati apva hani mi nde narende hambusho yahahe. Heni wakati ngutsondja apvo hani tambwariya tsada ngufikira mdjoka ukapva ni mvumbuwe. Mdru ari juzi pvangu kaya. Wala ne mwona. Mdjo mrema mbeni mnike mabido yare madji. Tsamba avec fierté. Ika tsende tsira madji na unu watabiha omoroni hezi ya mtsudja. Ala wanyisi waza. Kono kwa tsudja zino zo da wanu bo fardi. Bala, maskini. Bala, bala ngapvo talaha. Bala ngapvo tsiwamba kana ngapvo ze fidjini ha Azali, ngapvo zo fidjini ha Azali, ngapvo zo fidjini ha Fatihu. Ngoshi. Basi, ola, daye na mbeli litereri, wala de, o fidjini ha ndopvi, ha woyi habari. Ngawo yapvo, di, do Ikoni na tsidjini na ndopvi na wala, wala dana bwa wa Fatihu. Yapvo ngawo yapvo. Mi pvanu, mi pvanu. Na djamvi. Na Saidi Muhamadi na wala, ela de zembwa za Azali. Apvo nge wala ni mndru yo utwela kile, awavurizo ele tamani. Mimi mtata hangu, wede anisa, haina mndru ya mwana, basi. Eba na zala paro huruma kadja huliba, utsodjuwa utso mtomo mana na tabasi. Eba, wada wanu doka daona. Wala wanu wota fitina. Tsamba, bo made namna yapvo basi, awo de namna yo basi, ngapvo, Mwenyezi Mungu ojo. Bwana hata, bwana hata, bwana hata na mi juzi tsiono, ngapvo yani, yandanaji yani, Hasani, yani Hasani négociateur la indila. Ila fidiya ya ntsi ya abuhu. Ola katsina. Bai, ngapvo yani. Aisa, aisa. Ngapvo yanambio kaya, ngapvo yanambio kaya. Buswala. Ipvanu ntabiya ndeni, nanda narengwa naka uza ze video wakahamba tsamba ya lor. Ula mbaba he mdrumshe hangu bo Faridi. Obabila. Hari umri yatsonda jitihadi, yeda amri ya mkaza video tsamba. Wanu ngwafikiri uka pvanu, wandru wanu iho ndiho djo kavira ka wandzia ntsambe, izo Mngu yambe, izo Mngu yambe rienshi. No? Pvanu mdru wo pvangu ekala wenda ekaziziwa. Uka, ngoshiyo izo Fahari yahamba, ngomwishiyo, ngomwishiyo, ngomwishiyo. Tsamba, wandzi ya ishiye na ishiye, pvanu mana ramba uno mwishiye pia. Yo akoburi. Ah, bien sûr, bien sûr. E tarehi ngedjo wonesa yukana o wandru wanu, wakahangamizo entsi yahao, kwadjadaza, sha wadai, eza muhimu, Mwenyezi Mungu ngudjo djaaliya, rike mengoni, ike pvanu ngarihundro fadhila, pvo riwaniliya wentsi, ne sherumbishi. Apvo nge Fardin. Naam, kwezi. Ngamdjo kandza ntriye mna, naendeni yapvo, baada ya uvumbwa Lukmani yapvo, amwesheleo 2021, makati ya lari la uhula. Halafu baada na vesho convocation nende ho gendarmerie, ho harumwa le daho la maruhu la ulila, la ukatili, la ufiraji, la tabiya mbi, la haulila. Ba amina mwanama, officier hunu. Shahar asar nge retraité ha. Anipara. Anambia uka busoba. Ambuka yenda. Yenda ba ze ndrongo izo, wo Lukman nde commandité ze ndrongo izo. Na ladjinu kara. Yenda ndi anambia, amba ladjinu kara. Amba ye, kana ukaya pvo sha pvo seri ngudjo pvwa, ngudjo pvwa mndru. Yende, bahi bo Fardine lera na henda. Lukman ndizo kadja kaya. Tsandisa mahodji hangu ndami na gendarme yaka onihodji pvala. Au final, ola Lukmani hadja. Hadja hasi hakantsi ya nfasi yahangu. Bahi, zeno naziona gendarme. Apvo mdzambo pvanu ye Mndzuwani. Yaka unihodji. Tselewa daraja ukaya, pvala haka wa anticiper, ili yapveze ya, nipveze ndrohe, Yatsidjo rudi waka harumwa, pvala quand même, pvala ngapvo kao, ntsudjuwa nde swabaha, sha ngapvo kao ngwa rina udja. Haka pveza anticiper pvala. Ili nipveze, oui, ili nipveze ndroha, Lukmani yatsidjo amba ngwandzo yanehe ntsi ula. Epvo nge ngamconfirme ukaya ha dini ya Mungu, Ikomori ila, Lukmani, nde shetwani sha pewa pvaha, yalo pvala, ya torture wanantsi, harumwa daraja ukambise pvala wakandza ka ngwapvira uhosoni mwangu ka ngwadjoka unintimide mimi amzambo. Weniparisa na wanitimize. Ba kapvatsi daraja ukaya mimi ngwadjo niparisa, wahundre daraja, wambe, pvo nge bidi yo runde, uke pitsikili, djo warendo mapitsikili, rido rumie mbapvi iyo. Na mniwe nife, ba kapvatsi daraja ukaya mimi, bo Fahardini, no wana ama mnidungao, ngamdjoka udjwani hundre daraja, niredjei zizo nazi amini, niwaswili daraja, nde nadore makotsi, tsidjona hayi, apvo tsidjili susumu. Apvo tsidjili susumu bo Fahardini. Muhimu ndo uwambie wa Komori, ba ibidi rohe ya ukana, haina mndru saidiyo wandru wanu, eze roho na izo zontsi pia. Na wadjuwe ya ukana, wallahi, Azali kanaenda pvanu wa eche, mi tsina uda udo mwambia ninyi wa Komori. Motro woyi, wandru wambulia, hangu towo roho zindji, eza he mndru ya dhulumu, no wasaidia, wo kwafu paka wadhulumiwa mbapvi randzi shele. Wadhalilishihe pvao. Apvo nge apvo, nyi wababa, nyi wadzadze, mlalikao, mremo le kotsi, mwapishiao, mzina udanyi nao, wallahi ka Azali na Lukmani wadjo uka mndroni waoche, ka wandru wando mndroni wandru warenda nayi. Ka wandru watowa roho, Mnyezi Mungu ya isa yatowa. Aka pvanu ngapvo el-kabair, madhambi madziro mfukare. Yao, mndru wambilwa ukana, wewe ngodjo ndja mndroni, ngodjo adhibulwa, Mnyezi Mungu ngodjo hautungu, ngodjo laani. Nge embapvi iyo nge lazimio, wandru wao pia, ya uka ngwadjo udjitswa, hasibabu izo. Mnyezi Mungu ngodjo djaaliya, amuo, hata le 20, risome dua ramba ngarisomao. Mnyezi Mungu nadjaaliye ike ho hundra iho ike ele kafiri ula wa duniani. Allahumma amina. Mnyezi Mungu ya, nirudi niupvashile marahaba mendji, e jitihadi uifanyao, bo Swabah. Ba, eka kudjandjiya pvanu warongowa, madjamvi na mavuhu na mavushe na wao pia wandjiya yapvo. Wadja wangamiza wandru maduhazi, wandru walumba pvisa malala wangu wandzo waishi oza mndru, lona mndru oza kiakili. Nge wakati wa urongowa nguo, ba, ngo imagine nge udaza, wandru wadja waishiya nono daye na ola djifiri na mavushe na marindi wadja wabarizi, aripvala koli kadja ulo, aripvala wala ona ndrabo, ngono hata watsodaza, watsodaza. Apvo basi, wendji watsona akili, hawa walemewe ze nyi wengwe wadjomba, sha pvanu watoto wa kweli zina ndrabo. Sha lelo kapvatsi mndru yadjofiwa, onda ndo pvanu magari nino pvahiziwa no tembeziwa, pvala ngwandzo wafwariye. Wo, sirikali wandru kwadjo ukana kwatsi tranquille. Parce que, kafanya jarima, wallahi mkakasta. Bo, Fardi, djibu suala wa uziswa tsilo. Oui. Otoro uzisa, shebwa, taka mdjoro mabia ni privé, ba, Privé, privé. Waoneka ngorongo, na mrenge liste yaho wandru wahe, endeni ila pia ngamdjo waona, wahe le vushe madjipiri, wahe mavuhu, wahe marindi, ukorongo wa daye ne marindi, ola uko ukantsi, opangani, ado, pia ngammarangu wao. Apvo nde namna ni mlalo no bako shindo utetezi. Mzee, marahaba. Ok, marahaba, Fardi, marahaba, wa shukran, sawa. Bon, la famille, ngamfikiri Fardi na saroha, pvenge, ngamziyo live yahangu, ukaya nisane nipare ha windji, wa Komori kao ngwadjindro Marseille, ba mwamini ngapvo wana madju déplacer harimwa le djidji la Paris. Le 20, mwishiya kaya wafanyiwa mparo, kaya rendera ke pvwadzima, harimwa e salle ya Capitaine Jazz, rendera ombe dua za habari za hundra e mwananyasi pvanu. Epvenge ngarimparao ni ha windji, mke yapvo ukaya e dua inu, inu dua zirao. Ukaya eza hundra Asumani zila, la nde ze dua za ho wanantsi, nde zaka waswili daraja, ukaya Asumani ende arendwa, nde dududu. Ukaya pvanu ngambishiya ukaya, ngudo marusiwa. She ndrongo za mdjira Salimani Itsandra hula, ila kena ukabahi. Ngono, epvenge, wo, ila de mana wasule daraja, wenda Salimani Itsandra, waziya idua ila itsisomwa. Sha, hunu kwana ushinda wadje, wariziye, ritsiombe dua, nge bidi rike ha windji. Na rike ha windji, le 20, harimwa e salle ya Capitaine Jazz, ono, ngapvo wandru ikao, ngwapangao ze habari izo, ngarombo Mnyezi Mngu siku he ndjume, ngaridjo ukaya, harimwa e dua iyo, Mnyezi Mngu adjaaliye ze dua zahatru zike makubuli, inshallah. Yariauniye Komori, Komori hatru, ione raha, rihundre madhwamana wadjo uka maadilifu, ohandza Mnyezi Mngu. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.